Тахана мел бохуш ду нахе Делах кхера хьайна. И бохуш верг ша воцуш Делах кхоьруш. До ладугӀуш волчу стаго и дуьйцучо Делах кхера аьлча, и Делах кхерар оццул хаза дика хӀума а хилча, хьо хӀунда вац Делах кхерарг аьлла хатта а хоттуш. И ялсамани хаза ахь юьйцуш хилча, цу чу ваха гӀерташ хьо хӀунда вац аьлла нехан хоттар а кхоллуш. И жоьжахате оццул Ӏазап долуш къиза хилча, хьо хӀунда вац цу чу ца ваха гӀерташ бохуш нехан хаттар хилча. Тахана дуьйцург, ладугӀург ший цхьатера хилча. Тахана умматехь масал эца вайн нах ца хилча, вай ваьш нисдала гӀерташ ца хилча, тӀаккха лаьа вайна ваьшна тӀера бала дӀа а айббелла. Вайн цхьа а хӀума доцуш, хаза долуш, урхалла долуш, атта даха. ХӀан-хӀа, АллахӀ реза вац вай шега дерзалц. Амма АллахӀа хьан аьллий ца хаьа вай: «إن رحمة الله قريب من المحسنين». Дика деш болчарна боссош бу ша къинхетам. Вай дуй тӀаккха оцу мухьсининашах, масалан. Вай хӀоранге шена ма хаьа ша мила ву.